Half forward line, Dylan Edwards, Matthew Smith and Niall McGee. Full forward line, Keane Keeney, Lurkin Riley, Paul McCallaghan. Dies Marie, agus bhór géadfáilte stachan sa dí páirc Breffni an sa Mailean Cavan nó mar a thugtar in isir Kingspan Breffni mar cuasaí agin stocha géadfar agus cuasaí oíochta dí clethe Ceathrú canis Peile fé scór líon chuige ola idir an Cavan atá sa bhaile agus na cuairteoirí ó chunta an Dún. An dáir an na bhar barc agus iad a Prapáil captain ní sé fare ar chahabh na píine leis a réitúirs le sé ó mar cú ó ardhacha agus is stolim gur bhuaige bhfuil an Cavan de búte ag an Dún tá me fare fiachint bhfuil siad chunéad a rá mé ar a chéan tro ach túr mé na fórníomh agus singe fannacht a thrúháin dianta ar an Dún sé sin bhfuil an cúlbáire áirithe coinis Níl Ronan Burns a snó agus is stígan áid siú tagan Éagáin Gorman. An líne lán cúil an sannig an Dún tá Ben Christie ar dheis líam bhain mar lán cúlaí agus lachan linsear héam na láimh lé. An líne lecúil Donna Murdoch I gifir cúig Oisin Murphy mar ifir sé agus ar héam na láimh léan san tá Jamie McFadden ó Bhaile Colmáin. Lár na páirce Lurkin Ward ó Cíl Cua agus Ordan Byrne ón Lawn. An san tá captain na fórnig caitheamh gansaí ifride in san lelíne thosaigh ar dheisné ón Murray agus ar a dahad slát Barry McAvoy is ar héamh na láimh lé Callan Morgan agus leistigh dóibh siúd ríis Dara McLean in na going a bháin ón Travers sa chúine eile agus atartha ar imil na cearnóige bige tá Rory Medain ó Cíl Cua. Ar héamh eile na páirce an Cavan a dulcan páirce fé mar a fógríog sa cúlacha san tá Lee Fillingham an líne lán cúlan san Kyle McCabe, Jensen Tynan agus Adam Shackleton. An lelíne cúl tá Ben Tully ar dheis Evan Crow mar ifir sé ó Bhaile Héis agus ar héam na láimh lé James Tully. Lár na páirce David Graham agus an captain Matthew Costello. An líne lech thosaigh san Dylan Edwards ar dheis Matthew Smith ar an dahad slad agus Neil McGee nó Niall McGee ó Club Cúcolling ar héam na láimh lé is leistigh dóibh siúd tá Cian O'Carnig an Lantasí, Lurkin Riley ana mór gan áras a content lár na Rileys galéir ó Chnoch Bríide agus ar héamh na láimh lé anim cáiliú leile chéan af réon gaeilge leis an manisteoir sínsir fé láthir tá Cormac Gallaghan ó Bhullach ó Ráin. Mar I derim an dá iran an múl cíní beaga ar gáhéamh na páirce agus bhfuil an cóir le dénach á thuirtigh Larry Riley de bhuachalí an Cavan mar atá á thuirt ag Paul McCartan the lads an Dún. Iad a fannacht dárán na bhíanaan sa hanis cain for éon nómatanis fiachant amachchan sa Craobh das baile heisteachchan sa testán a sé ábhdín fuórbéidir le bheith a hasamh hawl ar an déh eile an barchan san in san testán oscailte ach rud a bháin tá chud ún ormansa ná an seomra tá do bhuachalí de búlte le thuachas árán na bhían. Around the Vian, got a dig in Michigan, you see some kind of sun. And I'm sure Rafish, if Chaston in the park going into the vocally is the Calino, Gavallo Hadal declare, there's Uha Grafed Loha, Fiakan Teraglahe, on Shomla special to sun, at Ta Orahe, Egan goal up to Kingspan. I guess Mariderim Ta come Anna Fobalach, Matali Hedown. Agus go bhfuil an pobl sáte nach féin an atá timpplair for Kingspan se go háling ar fad
na pictúrí atá na fallí na péintáil atá dianta agus an maisiúchan atá dianta lasma chuma an fár féin féchan go maithanacht agus an chlár scór nuair héamh na láimh deise agus é sin gobar dahanana brethe mana an dá chunta an áde chuma tá Cavan stol mi gimmertja og cool an vallevoer en dro cool na toehensa session og hef klee dro malavin desje de maar det na hiffigigeta I veile nog ta Shane Murphy og Ard Vakan agus an Rétor Ellenson ta line komma a ferwine gaan Neil McKenna hevelle Neil McGeown og Ard Vakan agus an fer ve kurum na roelicht der no an ifigucht line mar hogen sé der ste Christopher Brady og Wine gaan komma Shane Murphy en mahal na parke reglechen velle gaven orde Rod bháin ní bheith bunán an sahanachtaigh ní húsátar an bunán do chluí fé fethe in écheannacha agus an fés na seanréalacha ó heamh go gurfarsús an chlár ag leama an céad brise feit écúnta an chábháin dianta go maith san I Evan Craobh có fada le Matthew Smith có fada le captain na fórne ó Cristela Matthew ó Crossalloch agus sé siúd haide isteach dro an líne lán tosagan san a dalamh Larkin Riley géidir géifio cosús a chamíonn sé á bhar roige amach haris an déibh líne Howland de bheile agus tá Ben Christie leis an geansa a lasca chun cín ach droch ceann á bhéin an báta sin feit ar neise an gábháin a dalar nunsaí ó gine go duine des ceann fada is a hágate ó gin lasmad an stúa mí ar a búlann sé sin búlann sé an pala tá gon an cúlbáireach an cúlbáir sin é gáin Garman níle anim ar a glár fiúháin ach an choríos ceann eile im ar stré ag an gábháin trasna cúl féire Dr. Live Arabel agus ben kickséiristeach in chunta an Cavan. Well, lehans gá cholín an san, hí lehans colaní an san, ach ba córgamach cholín séráide go maith an san in cían cíní. Cían scór feiceagaí mar sead leis nómad agus seach secondíag haris an drasnáin an san tá bún Cavan a mech an cían ó cíanig leis an geann san. An cicamach ó éagán go lár na parke an arda loha an Cavan leis an geann san na mócant agus dianta go maith lámh crochta ag an réiteoir bontáiste an Cavan ceann deasisteach an drona as sné cían cíine fuair an cholín a déanamhisteach ar a gúil lena citóig a sé go maith os an cican na séire tá sé go maith ón imirt go maith an ceann san chéildíireach os ciún an spot a gorm ar an drasnáin agus an tarna cúlín feite I cían cíní leistigh de gáin óma dimara. Cicamach an taobhile na parke sin búte ag An Dún a lár na parke agus ceann fada saidathe isteach go dtíon lína lántas a ggéad déhile. An san tá Rory Medain pas láimh isteach se chuig An Dún anna gaid séireach os cóir a cúil blacáil manamh dianta ag an gosatóir mar se agus an Cavan a teachta bhí agus an féilecha. With Cluiche dianta tá Cluiche dianta agus seochuiad an imir agus imig agus a bhéileocha a ceann san bheith go taobhile na parke dul chun cín go fóil ceann fada isteach an dro Larkin Riley a ríis legan sé an geann san praba a tá Liam Vaughan hir an san bhfuil Liam leis an geann san a bhóla tá agus é siúd a teacht gan éimhrise go bha có fada leis an lína 15 méadar dul trasna na parke is sé teacht isteach a lárbuil pas siar An Dún Siad an círig dulchan cín, hí lehans cholín ó cían bh chu béidir go raibh níos mó an aigine agus siad an dulchan cín ceann san tosna ag Larkin Ward isteach go dtíon líne lán tosig ó gcuine go duine seochuing iad an nunsaí Jamie McFerrin agus tá cíad scór na hí táirithe ag an nún treis tríd ómad ceann anna bhahan san teachtar an ngúling mar hacaíocht agus é sin chura haris an drasnáin ag McFerrin. An cicamach le tógant ag cúlbáide an Cavan Lee Fillingham ó Chilína Chéir. Go taobhile na parke héan sé bhfuil sé chumata stigtá sé chumata agus trasnú an lína 15 méadar níos an Cavan na trosló go móra có fada le Dylan Edwards. Dylan agus an fellá úmparige go dtíon lína 15 méadar ceannaíon das isteach an gisúd dro Larkin Riley a dul isteach an dro cúil Farháin is Tráchtaire tá sé búlta féim dhéanasige agus féhrú ach go prín ag raibh an buntáiste
tucha an boutas an do Cormac Galligan ní a sé testáilú chu sé ceann sin ar an trasná so tús bríomhar ag an dáiran ceir a cholín feiceagaí i gceir an ómad. Trí cíine chu san don bhuiir an bailanta. Bach go láir na páirce hagan an ceansan an bhrise búta ag an gábháin an fellin a dalamh tá si a ríisecha Thasláiveach an ceansan gearhamach ag duna mordach an san do chunta An Dún. Se chuin iad is Larkin Ward agus is breanisú dul ruúr takeíocht aige ó duna mordach déanamhisteach ar an líne 5 méidir agus an ceansan á bhúla haris an trasnáin gan stró gan strain an a scórar fadan san mar ragra ag An Dún. So na scórna tacht go tuirte ó gáhéamh na páirce 9-3 le 9-2. Fillingham me tacht amach leis a geansa. Da chéan sais glas agus seftig na coolbáí inis go géirigid san a chumach lá na páirce ach An Dún an san an adóg séte ag Shane Murphy cé go raibh An Dún in é hógad go tapig ach bhfuil sé chun écha hafa áde gur héad sé adóg róhapig go stólim cap sé go raibh an marc feite ag an imimeúir lár páirce an fahag mór Larkin Ward ach hit an féil óna láva agus caiise meachsíir níos ar a Guinnessan sé chahavan áde atara na rialach an únbaist. Shane Murphy agus leis céal a gáige leis na himimeúirí ceansan me go hád leach an úsach léite an brise léite an san ag ferdad slat a cábháin Matthew Smith agus ó réimar aontathe bhí san sa cúpla seachtain ó hain le corcaigh agus gur fear ceistem maiall a ramar aontathe agus dhéirigh sé díam ar bíad an téan cuman insan cuman lú clascail go bhfuil an focail aontathe nó United in san animacha agus bhfuil is go sé tipar am hénig éon ceann eile cuiideh éon ceann eile agus fós an Cavan ar an únsaí i déanamhisteach ach an bouta san Commentator roada ag an dosí cruig go leor ach well beidir gur thug sé na coscéimena ach an san beáín cnáil seála agus an feltucha ar aig leciad méidir ag An Dún an sar ag an réiteór agus an ceann fada búlta isteach go taobhfuil na páirce sin definíocht a dhéanaan an leciad méidir san an chalístéata ar thosaí An Dún an lámh an áde ag an réiteór an buntáiste le brunna ní a bhéh buntáiste teachtas agus an ceann san inis letógad ag An Dún agus seansacha na fórne chormú. Bar a derim cléasa tasnú bríomhar cífá na réalach an Dún san an Cavan ar an únsaí lehans ar scóracha Commentator roada mar se Craobh seáil i gcuine cinenne an réiteóra an líorthóid tucha ag leciad méidir agus seansanis ar héimhil an na páirce dá jaasca le agus seansanis ag An Dún na fórne a chormú ar 9-3 an taobh. Ceann sa tacht trasna ranne sé roada ní rannig déalaigh sí laistigh den gúile haris an trasnáin na scórna tacht mar a denim go tuamhte 7 nómat methe sé scór feiceagaí agus iad reinte go chorm ina gáile idir na fórne. Lee Fillingham amach go láir na páirce i gaiirí tar a chábháin i teachtan ús leis a bell an Mark Leite agus tucha isteach go dtí Larkin Riley pas deasta gúi trasna na páirce hagan an chábháin go te Commentator roada an Baltasan níl i dean réiteór ach tagan an pas féire go fada le feradad slat Matthew Smith leis an gitóig ámhúla go crín haris an glasnáin well bhí sa caiinte ramar aontathe sin cúlín de ramar aontathe agus an gábháin ó Matthew Smith. Agus mar a derim na scórna a tacht go tuamhte ón dóthaobh agus scórna bratha leis iad agus ceansa Anna Garden Déhlíne ón giceamach ó Egon Gorman agus éimethe an buntáiste ag an gábháin well bhí sa corcaigh ar éirigh le idir corcaigh agus Stubbradáin as rud chur úntas arm fés na himimeúirí óga nar thugad ar éon cic sé ruatha maiálar an rial féin drúr a bhrise. I ceachta an dáiran agus a ríis tá an dáiran há siad anna ceachtathe ar go díise i bhír a cúig an chábháin sin é ben tolí fannacht an gardan líne bhí fearil le leistigh sa bhé leis taxús agus se chuingin is siad trúr fós ag an gábháin istí ina lehéin. Tagan i ceansa dí cíní a chahabhamach go dtí James Tully go dtí fearlár páirce David Graham
Trasna hen sé siú dí na chófartí an son ó Cuistile agus iad gúsáid an taobh eile an bhar an son taobh oscailte más bhaile an sa agus a bob pastasan sa an gábháin tá buntáiste an ceansan búilte bhil sé hadis an Trasnáin níl ach bhí an láimh crochta ag an réiteoir bhí láimh an áde sa a búla é agus tá an Kingspan isteach ag an gábháin agus Lorcán ó Raile nó Larcan Riley is siúil ina ró. An lína tríhéidir díag Riley de bhaigh sé an ceansan na hanig isteach goige og sé an pasúig go tapig go Cluiche agus craigh sé lehansan san ar cúl sa a duine an chalí seach an ceansan chura hanis a Trasnáin a chuige trí don gábháin agus gan déómad fós imire in san ciad le. Gorman taachtamach gotí an lína 5 méadar an féilechar an áde an tíige agus tacht an drón Baltason an áde loa cefrisig joig an Cavan fer agus well í greibh scruggal agus tugann sin pas siar cofada le David Graham Trasna gotí Ben Tully agus an Cavan an ón siarís an Dún Tráchtaire siar ina lehéin den Mark gan áras de hánig de fórna seo ó gá grúpa i gréabhla chuig ar an grúpa bháin ceir an sa grúpa eile anig an Dún amach mar sa tríomháid in san áit le in sa grúpa le chuigar díobh Cavan sa tarnáid a bhuaig deire sa grúpa le cearar. Snéad fá go bhfuil cluichí cearú cena segaí tá gá ian sna cluichí le cena seanna féin dúnagáil agus deire agus gách lethe cearú cena sin san le búla leotha san an teachtain secuing agus an céadaín dargan be an lethe cena seán secuing an Cavan ar an ónsaí an ceansan an teachtain luas cofada le Lorcan Riley agus Riley Crean agus chur tríchúlín idir na fórnanis náid a sé le náid a trí Gorman ceann Garrett an Baltason agus seochuing ar an ónsaí an Dún a teachtamach chuna lehéin ceann fada isteach a dro an lína lán that Jensen Tynan Fivroon san ag Rory Medain Tynan in taxiarer an Dún ó gine go duine lasmad an stúa pasisteach an árbín ceta teachtain a ró clúd a chaíanana bhíh Dylan Edwards don Cavan agus seochuing bucaí a bhaile a teachtamach leis an gceansa go taobh san na páirce a hagan an pas snéad fearr lár páirce David Graham na bro garáistir agus trosló go móra a hágan dige sús fan an taobh lína siar go dtí Kyle McCabe go fada le Cormac Galligan isteach an árbín agus tá sé Ben Tully Peile agus tapig ag an Cavan go dtí se na scór na teachtáin imirtáibh agus na hoscailtí agus na Bernie áchrathúcha sinné Riley, Howland, Devlin, Mark, Bertin Hempel, ach fágan sé na dhéigian agus téad sé ar an ónsaí san bhfuil sé Commentator aige nílas an réiteoir caiid sé san éire mar níoch sé Commentator siad san ach dairig leis fearr an Cavan aimsún ceann san choristeach sa chuine an féile Commentator is go Niall McGee agus an ceann gur amach go dtí David Graham Trasna go dtí Evan Crow a dul na rúthar an is agus go fada leis an líne an stúmór búilte an bántsa Cian Keaney bhfuil an ceann Crean tá an ceann Crean agus sé an dáráiste atá ar fallóin an san Peile a stáilin san is go haban tá bearna beag nó mór cruthe ag an Cavan náid a hocht le náid an tín is acu chlár a scór agus gan tríómatíag me heag go fóil beagnach Cailte mar se agus seochuing an nónsaí is siad Cormac Galligan déanamhisteach ar cúla dún a faran na cúlaí an ceann á bhla go deasige agus scór bra well tá na scór na teachtáin lína lántasig san atá ag an Cavan Cian Keaney a going a bháin Cormac Galligan sa chuine eile agus Larcan Riley mar lán thosaí agus tá siad a déanamh jink le lína lán cúil an Dún le Ben Christie Liam Vaughan agus Larcan Lynch féhrú an támar fad kickamach fada an Baltason ach ríis teach fada le fearr Cavan a léig an brise agus a léig brise na chaide comá san
Imir agus imig a déan Cavan agus sinnétá dhéanamh ceann deasaisteach sa spás ach an ceann san róada de Larkin Riley níar seans na rástaige an ceann sanna áil ach tugad sum sa grimdó as an imirt an réiteóra fearir agus cic séir bog á dhéile i cúnta An Dún. Gur hantu náid an éile náid an trí chun cín ní héan vadad a lehéirí anamh agus goháire agus lehéirí cían cíní atá cócrín san leis na cican na séir go díise tásúla diagam náfil malacht an Tráchtaire chur go méir an ceansa idir an dá stúa imel an stúa beag. Agus búil á bhla lena citóig agus bhla go chrín. Náid a de le náid an trí. Ní léon áras ach gur le cúnta an Caváin an Ceathrú an sa fár Kingspan Breffni agus iad seachúlín chun na masa. An Dún tauntathe don gcuid is smó ina lehéin agus jinca dhéanamh ag lína lán tasig an Caváin agus canáras golóir takeíochtáilecha ó Lár na Parki cuma agus cican amach á bhócant go ceann eile agus iad na scóráil a dul an bátasan ón bhar rua ar bhar fiún. Even a de, sné Dylan Edwards agus nád a héindiag le nád a trí. An Dún, Ceathrú in ish agus anamhrú de chafa a rá mar chailid de bhúdar san manach sa bháilta dénach ach de géileidir trí chúlas né gúlín de géileidir nád a fethe héin ag gine éintrama agus de géileidir trí fethe trí gine gúna gáil. So beidir go bhfuil ceistena féin lína cúil an son cach. Anna imirt fad ó an Cavan an báta san pasláive imithe mú a fégó ach feit ar neis agus tagan sé gurí cían ó cíanig ní léad a chaúntaige ach an ceann san haris an Drasnán a ríis. Náid a dóiag le náid a trí. Well dietfa an tape den iad carúir a chléige tá feice a gangan sa fár Kingspan Breffni a thuairt déan cóteálaí chunas scórna aimsú cé có fuiriiste tá sé má tá tosathe críide go agus tá siad crín agus tá na seansanna á Craobh an cic amach ón gúlbáire go Lár na Parke á búta féile ag bíthe fiachar sin a ríis fear Caváin a bhuaig an ceann san na Lár na Parke ceapan sa fe second go raibh sé búta ag an nón ach an san an chabeiricht an leciad méidir agus seans sin plí ag Larkin Riley ó scóra chúlamach chun degúlín blan a chur idir na fórne agus gan a carúirich ag bethe in san ciad lehansa. Bhuiilantlathe sa i gmeacht órá go thomaláin ar an nón nó a bhfuil an féidir lotha an Caváin atá beagná casráir a haring siar. Feá ceapa go gaith siad cúpla ceann a bhúcant I Lár na Parke péin éirig a chu ríis Berto an Cavan fé tagan sé nús an brise fighting in Gansi gorum an taumar fad agus tagan sé amach cofan le Dylan Edwards. Dylan, isteach go dtí Riley tacht amach, tagan sé pasúig go dtí Galligan ceann dance isteach go dtí Matthew Smith i dtíanamh isteach ar an gúil agus an ceann san lenachcintóig haris an Trasnán man níise bhachil náfuil sé fuirist. Náid I cethir díag le náid a trí. Agus rehanráis go thomaláin ag Bert Lár Parke David Graham ó Gruthad an Bhirtléirigh agus Matthew Costello captéan na fórne ó Crosserloch ag an Cavan I Lár na Parke agus go bhfuil Bert An Dún náfuilinn san imirt in éachair a ríis an ceann san búte ag an Cavan agus seochúing in isiad iad a dul chun cín tóiste nuair se ach takeíocht dán an támar fad an pasco fada ar neis go dtí Graham go bhfuil na Parke bhfuil nuair hananta bóchant le cadéile héal cúlín díag is féidir le bheith tóiste go seochúing a déanamh isteach ar a gúil leheads ar ceann san Commentator óada an cinna cearta go réiteóir an san stáilem agus seochúing An Dún agus an imir agus imig diantacha có fada le himmal an stúa bhuair agus pas có fada le Larkin Ward. Dheag sé go ma in snómatí luhad an glethe ach an álírin ní raidig leis an nún graim aáil ar an bil in san i le an Caváin don barc ó hin ile ó fuidir na scór na luha san Ward a ríis ceann fada a choristeach a géirig ceann san a hóis ach fear ó dianta go maithan san I Gavin Shackleton don Caváin ceapas go raibh brise dianta go ma ag tosaí An Dún ach bhín Shackleton ina gúiseacht agus d'éirigh leis é sinna ceann sú agus seochúing an Gansi gorum
see the Tráchtaire Cavan Ishal and Baltasan, Confadalish and Lanta see and Shre Kini Erin Devlina, also Coribach ta O'Sheen Murphy, Aka Kini Dollarstach Irish Foss and Diana Goal, Taslav and Trasna, La Hansensa, Ercool Bader, Ege Cavan and Baltasan, Hannigan Cooley Trasna, Storlim Gorbelium Van, Hannig Trasna, Kirshe Live Lehe, as Kirshe Mache, Lash Deer, I guess big kicks there, the other quick made around, Dun Gavan, I guess Storlim Gor, Matthew Smith, Talish again, so Hogan, no Will and Long, Tossi, Will Lark and Riley attack the back, Lesh, well, it won't made it off, I can bring a wood the other gang, Asheni of the Counsanish, less Ceathrú. Shane Fairlaw Park is stolen, but all is again a Hogan. Nordic Hardic, the Nordic Tree is Neil Fehenomet Megafor. Rout the Scorala, Egan Gavan, Galus, and Council Bundig, and Krishkila, Agus Idir, and the Cooley. Now, Kegman and Council, all last month on Stew, but Tushker kicked the Hadcoig made for the Malta by Nila Cooley the Boy and Johnson. So, Nordic Cooley, the Nordic Tree, a top force, a great Council Macahard, and Ardilo, Brishte, and Brishte Björnak fighter, Egan Björnak fighter, Egan Noon and Son, after League, Ben Tully, Hannig, Faradun, Trastanson, Ben Lurken Ward, Hogshe Gooling da, agus a stachse chiawn a bhí an Gooling, fer an a bhóra sé chun a cartúir da, ní dóling go raibh malí seán, ach bhí sé beidir mí stúma, ní smó na héra deile, is jo sé carta bui, a dátar blódi, de bhing I cappa. Ja, carta bui. Nis, mar a deirib, bhil sé go trauma, ach chun a cartúir, de Cooley and Cavan bin Tully, léim sé an arde, agus amach leis. Arú ledianamh An Dún, go bhfuil Dan McKernan an tactaisteach agus bhfuil Oisin Murphy le baintecha. Agus bhfuil is go níiad fa an Milán a chur Oisin Murphy an ghiad fehedómata tá feice rinne in san chléise níor bheith siúd an lochtacha níor ibrig rodí amachta beidir go raibh sé gorta se chuig an Cabhán ar núnsaí an a gardan déimlín an sa ceann deasisteach fer a Cabhán a dulcom talún an san bin Cian Kini ach níor bhacan réiteúir le héir an se chuig an cicamach tapig le tógad ag an Gorman Tá dhéana sé Seannais dul haris an bheirtmhúr san i lár na park an Dún Cabhán an ardí leo bóltar síos an ríis agus an ríis sé an Cabhán James Tully a dhéad an drisan sa Bert Tully sa lína lechúil ag an Cabhán agus an ceann isteach an dro cúil an Dún Cluiche gan éon an dachtagan sé well, ní sé sin fiachar sin inis bhí fear an Cabhán ag amach tríd bhí cinnte gur duine Cluiche ní bhúr sé an Kingspan díirichan san de chaise an féileach an san bhí beagán cabineachta agus tá an féile an Dún amá i lár na parke. Now, the kind of gan éon tóing le fear a Cabhán an báta san bhís cinnte gur duine Cluiche ach ní héis mar sin a chonig an réiteúir Shane Murphy se chuig an Dún a dulchan cíd scóra tistáil go dóite uha san gan éon scór feite le cearúidir clig a ceann san siar a fear an sbrucha be ní siar a raibh siad agus iad an casa tíoplú a casa agus an casa ríis an ceann san buinte féhéire ó Jamie McFerrin agus se chuig an Cabhán ar an únsaí a ríis. Beagán slíonn sa piocas go deas an chip agus an Cabhán an tacht agus an tacht a ríis go láidir a lur an takeíochta agus tagan an takeíochta Tully Ben I bhí a chuig. An Ben agus é trasnú an lína de hada chuig méidir ar héamhile na parke go dtí Dylan Edwards ar réisteach sa chuige se chuig an slascéim a ríis ige fear a Cabhán caihan sé amach go Edwards a ríis agus Edwards siar go fada le Matthew Costello, Matthew trasna na park inis go fada le Evan Crow dulchan cín I bhí a séir a grimige siúd cad dhéana sé cai sé siire go dtí Matthew Smith ar an dahanslan a chun ceann caiitigh Matthew tá agus an réiteúir a chunig sé an corcoise an son agus corcoise eile ina dhéasan ó An Dún cad dhéana sé inis bhfuil sé chun ceann na Cavan arde a sé ghlechar neis ar Matthew Smith an giad corcoise a go bhacha sé an tarna ceann iadar.
ní dóla mé má chonig ní dóla go teach an faí an fé is gur ragar fer An Dún corcoise an Cabhán le corcoise da chuid féin ach cór leiise chur imimeúir An Dún inis agus Matthew agus an réiteoir sin Murphy fós a cainte na chéile maiall an achtra beag san ach dúíoch ag Matthew chlár a scór hí sé bhfuil náide cúide go san náide trí atá an áde ag An Dún ceir a cúil glán idir na fórne tris ceir a nómad réhead dimirt agus an cúlbáire garman a teachtamach leis a gansa a bhóla agus tá fer An Dún larcan linseach cuman némhón basco tá larcan airthe na heasamh agus é cearcalóir a ríis An Dún i dhéirigh scór nó gó rih le hamanis a dollar ruair fós a dollar ruair pasta chunsa có fada le larcan mhard ag dhéirigh dulcan cín fer a Cabhán is heasamh an óid os a chóir se sin é Evan Craobh ach a ríis An Dún inis agus iad a dul ó ghuine go duine ach an láb an áde láb crochta ag an réiteoir fós crochta ag an réiteoir pastaisteach a lárbíl féire an Cluiche brete ag an réiteoir an tarna ceann agus é seile tógad ag An Dún díreach leistigh den stú a circail an réiteoir agus é scrín a leabhrín beag agus seansig An Dún inis chur lena gcuid agus scóir testáil go dúirte mar a déirim a beag nach féinómatán ó fuidir éon scór in san chléthe seo agus sé ón Travers ó Drimga atá leis a gansa a thógad be sé imime stú a bhíg nuair bhfuil sé é agus é sin chur a haris an trasnáin gan stróige so náide ceathir féire dibig sé ó na trí go dtí na ceathir ach an Cabhán ar a ggóir le féin ar náide cúig díag gan agus níos lú ná cúig dómad fáca in san cíad lehansa. Cúlbáire Fillingham go taobh san na parke an áde leotha bhrise teachta nuas fer a Cabhán á léamh agus é á bhailú ar an tarna iireacht sin é David Graham ar Davin Graham go cinnte go marrá. David a bhí a thuirtar an Davin atá ar an glár ní féidir leis an Tráchtaire a léamh se chuigean is sin dul chun cín a ríis le An Dún den barc agus go chéimhrí seála chu ceann deas isteach go dtíon tosaí tagad sé amach a ríist mar a bheith gibir tírád láimhe. Sean sinis ag cíní an báta seo ceann eile isteach sa spás anna ceann castan san ag bin talí ceann trasna go dtí Riley lena cató ag leabhlachála Commentator san imirt ag an Garman agus seo chuig An Dún agus é iad a tógáil ó lína lán cúil náide cúig díag le náide ceair trí dómad agus beagán lena chuis scórna testáil san chiad leat ar a críoch sé ag an Dún seo ceann deas isteach an drog cúil agus seo chuig a chance a bhí testáil uair agus an ceann san tóca anna cúil ar fad díoch sé anna bhleasach bine lurcan mhar díoch sé anna bhleasach ag túsach lethe fuair sé carta buí ó chéad a bhín ach beidir bhfuil léas ag an dóchas tuchaige do bhuacalaí An Dún leis an gúil san anna hapig, anna eichelí agus é fósig ré chun leanúnta raigisteach chun i gúlan angin ní thug sé seans na rást do lí Fillingham agus san isis tá náide cúideag le náide seachtatán nó héna ceir an seochuing an Cabhán agus ceann eile testáilú inis beidir rihir i dehan san sné Dylan Edwards Dylan caihan sé an pasamach go dtí an bheile an barc dul chun cín inis agus sé seo Niall McGee ceann go dtí Riley ceann nach an ceann san an casa is a cuacha is a titim lasma don gúile. Cúlbáide teachtamach a dul tá sena híine sé gur teach có fada leis an lína 5 méadar mar tá sé dianta 5 úr díag a gé trí scóranna a seachas é níile an ceann san briste nús a ríis an Cabhán a bhóchad a ríis Cluiche dianta an báta san ar Niall McGee agus seansig an Cabhán fearna éonar Matthew Smith siúil leistigh don stúa seansig é féin a Huckarú agus a hiran a Huckarú agus scór bra an báta san ó Matthew McGowan ach a ríis Craobh an marcáil Craobh na cúlathe chunascrib an spás ar fad ag fer a dahad slat ina éonar 35 méadar amach ó chúil An Dún le gáine ómad fáchas a céad leat agus náda séideag inis le héna ceair ar chlád a scór. Ceann fada eile
náir de leha, bíonn sé halasta an rás ar a dalamh, fear an dún le néomhóchaid, álar ar a déhile, Owen Murray, captain na fórne, cahan sé passasteach an árbíl, Bertu an Cabhán timppel ar a dún an Baltason ach iad Cluiche a dúrdar, ceannisteach a dróchún an áir de leha, teachtamach caiig gúlbáire, teachtas de hánig, chur sé cos léthe, níl sé glanta go thumalán go fóil ag an Cabhán agus an sile fósa an dún, Trasná gine go duine, Lurcan Ward, chun sé passasteach, Jain sé ceannar neis, passasteach an drón ín lán, tosig an Baltason, an ceansan ar a dalamh féiire agus, well, beidir go raibh Kingspan brate an son ar an gúlaí a gimig sé amach haris an lína cúil agus de lug an réiteoir Shane Murphy don gicamach. Agus an gicamach son na tógant ag Lee Fillingham. Lee, bhí sé fiachad ar róháin, dimi sé troile ach an son an ceansan búte ag fearadúnt, beáin slíon is go dún, is tí go scór cúil an Cabhán, cad íon an cúil eile dóid, rih ach an ceansan stoppathe agus sábhála go maith an Baltason ag an cúlbáire ach a raibh adóg sé ag an réiteoir níach an lábhcrochta, ní flár nó go raibh agus go bhfuil Kingspan ábhranige ar an nún nuair ná fuaidir an cúil ón iirecht áirithe son. So agus an chluthe, well, in bhuiscecht lenómat beidir mar sin, hála an Cluiche an Muffy an Bart, nómat a bháin dam cútih gortathe atá le héirt, fágan son go bhfuil timppel nómat agus 10 second. Och tá sé hágan tú machaige lasmad an stúi circail i ggéirigh snas níos fearra chun ar chlár an scór agus an ceann dúbalta seo a hágad. Tóga ag fearadún ádathe go maige agus ádathe haris an drasnáin. Bín ceanna bhíon tá stáiliúthe, héana cethir a bhí acu leanó sé sin égurí héana sé, né gúlín ar fad a dána séide, well, ní lánach seach gúlín féire an cúlsan an a háchtach rih lehama agus an dógúlín an son. Beidir a thuaigh seans éigen dunún sa tarna le. Tá bhíonn san nóma denna chumach go láir na parc ar ís éimiid, dáir de leha, an brise seo búte ag an dún agus seo chuigean is siad. Bhfuil seansacha é thuirta nús níos mó, rih lehama, iad an dul chun cín. Lenómat nó mar sin fáca ar a glog, pas catisteach go taobh san na parca, an ceann san á bhúla, bhfuil más cúlín é sin, is cúlín glóte é, cúlín bán a bheitthe, ach anna scór ar fad ag an nún, agus túra sé sin dóchas dóibh, agus ardú visnig dóibh, agus iad an túirt fésta seomraí festas sé, ibre fethe héan Dan McKernan ó Saul, a fuair an ceann san Saul fádrig mar a chula mar a ála mar in san tagas Christi fadó. Seo chuin cúlbáide an Cabhán a teachtamach agus sin action denna chun ciad le simúil go ma héana seacht le náid a sédíag an idan baile chun cín ag trábháin viidir as raiachar fad nuair nach raibh 3 chulín in áidir chlár a scór ag an nún ach do chríochtaigh bucalaí an dún go láidir cúlas ceithre chulínacha in san seachnóma dernach chun héana seacht ar fad a chlárú náid a séideag ag an Cabhán chun é sin 6 chulín 2 chúlglan idir na fórne níl an lá sa caiinte go thomaláin ar an nún go fóil ná níl sé búte go thomaláin ag an Cabhán. Fanamíd is nósa go aimseir cad a tharlóig in san tanna le. De stachaí an líne lán tosig ó gcuine go duine seachuing iad an núnsaí Jamie McFerrin agus tá ciad scór na hí chláirithe ag an nún dro Larcan Riley a dul isteach an drógúil fearháin is Tráchtaire tá sé búlta féim a dhéanana aige agus féhrú ach go prín agus an pas féire go fada le fear dahad slap Matthew Smith leis an gitóig ámhóla go prín haris an glasnáin well ví sa caiinte agus an céadaín dargion be an lethe ceanna seán seo chuig an Cabhán ar an núnsaí an ceann san a teachta nuas go fada le Lurcan go fada leis an líne an stúmór búlta bása cían cíní well an ceann san crín tá an ceann san crín agus sé an daráiste atálacha ó lár na parca cuma agus cican amach á bhócant go ceann eile agus iad a scóráil ar a dul an Baltason ón bheala ag an Cabhán go luas a chlé an ceann san búlta go crisceile agus idir na chulí. Now, céigmar an ceann san ó las ciad leat ar a críochnáir sé ag an nún seo ceann deas isteach an drógúil agus seo chuig a chance a bhí stáiliúthe agus an ceann san tóca Smith
siúil leistigh don stua seansa gé féin a hocarú agus a hiran a hocarú agus scór bra an bhilta san ó bheitú pas catisteach go taobh san na parke an ceann san á bhúla bhfuil más cúlín é sin is cúlín glóte é cúlín bán a bheitthe ach an
Er a bheadóig ach ha mí régle tasúnis é nómat a bháin agus scéalthe take chuig ondlathe eile tá siúl a nocht comáisisin an chluthe le canna seile go bhfuil tíróin cúlín bháin le fánig ardhacha náide thucht le héana sé atá an san sa chluthe sin agus well a sé bhad níos congraíonn sa fé mar a deirm an sahar páirc Kingspan Breffni ná mar tá sé níos oscailte an sa ná mar atá in nún ganning an réiteoir sé mar fé agus é réig le é chahabh an áde fear na línte bhfuil go chéige le stíirdas na línte lehuaigh clíg inis ag an gábháin le graime go méidir a gleithe lehuaigh clíg ag buchalí an dún le Ceannais an heachtaí ar feice go dútha in san cuidóm an denach seo chuig an tarna le in áda lotha búta nús agus an brise feite ag an dún agus iad san a dul I dród cúl na túthe an sa ar fár Breffni pasamach an sa guríon taobhsa dí ón ó marí captéan na fórne ciún go mas a chéad le a cabhra gáilin isige ó Callan Morgan trasna ó marí fós a dulcan cí le hansar cólínan sa bhí sé chuoine bhar éamhúla ó las mud an stúil bín an fearlár páirce an ceansan na titim le stír agus lasma agus níar a bhéonrá ar iirecht ó an bon an balta san agus an ceansan mithe bhóléagar bhuachalí an dúna chadé mar ardú bhístig a bheith feiteá a meach sé mé a haris an drasnáin is ná becha ceiricúnaí netara agus chuoine gur an búte glánara a bheith fehéómad in san chéad a gramú san éir ag Evan Crow don gábháin siarachan sé an pas an gábháin fir bhreisiá in san lína leúil tá go sé go fada le bin tolí bin sin gréile chábháin ha sé an sanna bailile gochas féin agus beag bhuiintear an cábháin anna bhórálach as a iirechtaí go dtí se sa léir. Seo chuig an cábháin th naisiúníos go fear cross an loch sin é Matthew Costello isteach sa chuige iad a cuioine bhar cúlí nach nílid casa sé an timpel an tolí eile sté tolí ó leharach éantathe agus é siúd a dul trast an na páirce agus go bhfuil nuair han tú buchaint le sé cúlín is féidir le bheith níos muile ná mar ba ceart béidir úrdanta agus ceann sa búirteisteach a drona dosa féire agus feitiste iganta sí anna ceannan san take cófada le Niall McGee agus mar a bhí sa chéad le ceann eile sa tarna le na tosathe seo tá anna hóca leotha lena luas ach níos mó na héile leis an grinnes atá a Hispáinte go. Gáin ómata methe in san tarna le náir seachtaíag le héan na seacht. Seach gúlín idir na fórne agus arís an ceansan agus an forlábhas lár páircesan a bhí ag an gábháin dormhór an céad lethe á nochta arís sa tarna le ceann chun cían san ach an ceansan imithe bhóléagar ortha agus is féidir leis an dún taco fada leis an lína 65 méadar agus bogach chun cín ferachúil Larkin Ward ó Chill Cua Larkin cáin sé an pasan go taobhsa agus Jamie McFernaúir isteach san imar Jamie a cosa timppel agus a lorug takeíocht a dhéin sé sin féire pléir mór isteach a drón cúil ach an ceansan ráda don lán cúlaí don lán tasí Drólada dóibh go léir is ten sé amach charis an lína cúil is beag cic amach an sa ag an gábháin de bhí lífilige me cuioine mar ceann tapig agus ceann garid a bhúlinn san ach bhfuil béidir go mar do bheith níos studéir agus rééis sé fada amach lá na páirce mar tá an cábháin a buchtaint an san agus an ceansan búte ag James Tully dóibh comáis deach lá muoin ó gcuine go duine Matthew Costello agus an imir Aistrú go taobh san na páirce dul chun cín Matthew inis captéan na fórne agus é ar an lína 15 méadar fós a dul chun cín Bertan íompel cáin sé amach cuioine mar seansúirtansa dar an dahad slaat an ceansa titi me méle chúil cé óige dan brise na bócha tistí fer a cábháinnig íri ardú déanta go ba an san pas láimhe cas an timppel crothó siad an bhena tasná siad a ríis agus díana siad a chósáil amach go lá na páirce an ceansan in éisiach go dul trasna agus iad brast an éire agus iad sásta an féilecha mead íochol a chur ar an nún an áíirih teachtamach
agus an Peile bhaintútha, agus sinnéanta in aontaigh ag lorc an mhórd an san fearcíal cua ach an Cabhán, well mar a denim, stúrú sa hála sa bhos in san lína lehasig, amach go dtíon taobhlín heimil in na parke, pasta tapig isteach san na déanamhisteach ar a gúil an a róra dhéanamh Cabhán an sa bhfuil sé trasna a sé búta go hálaigh agus búta go maithistí an san ag duna mordach a stólam don nún agus begáin an felsan tucaraig agus tucaraig agus tucaraig agus tucaraig agus tucaraig ag an nún ach an ceann san gearamach go dtíon taobhile go taobhile na parke. Sin an rud a dhéanaan an réala canú. Bhí lehansar cúlar hebh amháin seo chuig an dún ar a taobhile agus ceann áimir tu isteach a drá cúil agus isteach a macling an cúlbáire agus tá sé ag bentalaí le teachtamach cabhrálar a go cíhe sé go bhfuil Kyle McCabe in éidir ar hebh san na parke. Kyle le pas fada begáin roar den Baltason de Matthew Costello ach an ceann Ceannais ag an Cabhán agus rí seach ní de Matthew de Devon Graham an Baltason agus seochuig bentalaí agus éimethe ar ruthar pas caiteach a go dtí Evan Craobh Evan faristeach ar a gúil Evan fearadún a seasamhás a chóireach chun sé pas siar dí Devon Graham trasna go dtí a 40 lár parke Matthew Costello Saul go dtíon taobhile an bord James Tully go leor ratha díontaigh James Tully sús an ús an taobhlín a hálan san an féile chamad go má ag tosathe an Cabhán chuignámant imethe sa tarna le agus formhór an amas an caitecha i lehan dún ach chuna cúlína bháin na feiscitecha ón méid san agus rís iad a dulchan cín pasan neisní Costello amach go dtí an taobhlín amach go dtí Dylan Edwards hálan san Dylan i ggéirigh líisteach dhéanamh fearmháin chur go ggéar neisní an captéan a tuairt féin gólín an ceann san búlte agus búlte go háir an bratbán an Baltason ag Costello agus a rís an bhearna san agus ag oscailte rís náide hochtíag le héana seach och gúlín idir na fórne agus an Cabhán ar a gúmpór den cicamach go taobh san na parke an áde luha an bhrí sé teachta nús fer a Cabhán níana bhéh ceartaige an ceann san áil beag gur nach bhúil sé ach féidir sé ó an borna dhéin don dúna ó an born pas tucha chun cíige agus an ceann san sin Ben Christie a déanamhisteach ar chúla Cabhán pas tucha isteach sa spásaige fer an Cabhán a teachtamach go láidir róláidir ar san réiteoir bhí sé sa bhlach an áide ar an dosaí an ceann san ar a bhfuil sé sleapar a bell in a ghon agus méidir go bhfuil sé níos mó ná an féil leis agus bhfuil berte an nún ar an dalamh is an nadóg sé ag an réiteoir cór leis le cór ar a mert an dochtúr a teachtasteach ar a bharcilis agus be Kingspan ag an nún nuair a bheith nuair a bheith an imirt seo methe ar nuair a bheith an fergorta leiste nó gwyl cwrwm le choréir ach siansan sa hynny's ag ferdad slat an dún sinné bara McAvoy o cíl cua is siasaf an lína feheméidir leis an gceansa a bhúla agus scórna testáilú agus is testáil go dúirte uha in áíirih mar tá siad a driblóid fudfad na páirteach go háirithe ósta chican amach agus chluthe eiletáisiúilta 8 methe álan san comá henún ganning agus tá siad ar cóthach tíróin ar 9 10 ardhacha ar héana seacht an san agus ríis an féil áthúirt ag an gúlaí tá carta dubh ábhrunna ag an réiteoir carta dubh brunta ach ar chéhé Níidir cad a Harlandson ní higan éige cantá tarlúirta Hudson i lár na parke an féile áthúirt go taobhile na parke ag an Cabhán as an ceann is an réiteoir fós a siú Catáhaigh a sé dechraí anamh amach héana seachtaigh le ham i bheannaigh le ham ach seansan is ag an Cabhán ar héamhile na parke agus an ceann le chur hairiste trasnáin a cosán bheith sin sásta go maiile sin ceapas gur phríisteach an bheile bheitthe ach féine tá sé bheith hairiste trasnáin nád an éideag le héana seachtain is nád an éideag le héana seacht Chulbáide sin é gorman a teachtamach leis an gceansa a bhúla an áde lehaid fer a Cabhán in gaiidí go háir chun an ceansa na huirt an ús os na scamil agus seo chuig an nún siad Ben Tully amach go dtí James Tully amach an glíán eile
Howland de Voskelter, go fada le Dylan Edwards, Lenna Gordon, Ishtach Goody, Davin Graham, Goody Arish, Goody Edwards, Goody Tully Arish. I can see the adult chast in the park in this one area, the Achana count, Fightish Digan Sunnig and Versakunik and Keeney, Kahanchan pass in the mark, the Davin Graham, Lenna Gordon, well, what I did him, Stadera, Agus Q, Agus, well. The Dulgamahansa, Shokoi and Cavan and Nunsi, Passage drone the Dossa, Shanser Colleen, and say Cluiche, Fellon Lewis and Council Bulga, Agus Bulga, Harish and Grasnan, Shin scored and Kienska. Vider fine tosh de Gudiger Crahig and Varna, on Son, on Farragus Egemacht, Fellon Lewis, on Lihan, Dianavish and a goal, go hard, go clean, Agus and score. Fighter, fair point er fad, agus she get tactanish, it draw denomatimera, instant armela. No, the fair, the hair the shot. Double scorner, Shakoig and Dún, Count Father, Berto and Cavan here and son, Atara, Glad and Chide, here and son of Cowrulish to Consentori, the Niall McGee, or Common Cookolling, Agasari, Shakoig and Cavan, Anna Hespantas Fekewing, Forna, Fekewing Uha, or Hostig and Lahasa, Kahari had Crinus and the Dossa. Agus an snígar á dar gúmpar na Peile agus á úirt a raig có topic san nóir a bhí gáis. Fear a bhí go maithan san a caite banta san ag Matthew Smith bút ar náis ag an Dún degú lína fánig an bhfuil teachta níoranta de fehnómad fós fáca ceannisteach an drón lína lád tasig tuch a raig fós fear na dúna hírig é ardú ní raidig leis ar ggéad íirecht airíad leis an tanna gúir ach an san cipan sé dun dala mé agus óhhailbíad. Chanson son leis an Cavan in áínim fiúg sé dundala bhéin nó ná heinig sé an ciadúr agus seochuig an Cavan é brise go taobhile na parke ceannisteach a drón lína látasing ach léite go maithiste san ag lachcan lynch agus an Dún a teachtamach an Dún is lasmad an lína 15 méadar I gírig dul chun cí ach an spásan le líana ríis agus é sin líanta ag an Cavan teachtrasna go taobh san na parke an a ruúr an díanta baltasan agus anna aber dienta ag Matthew Smith agus dinim amach go bhfuil lurcan ward in Drumlóid an uair seo. Rishéisteachad ar a Caváin instant ciad le chuine sé trasna an uair sin túhalach go an coiseárthaige agus is tólim go bheiceimid an tanna carta tanna mitíní á bhaintige is tólim go dtigid sé féin go bhfuil an díal diantaige é siúil an tanna carta buí agus an Dún is ar cearar díag agus an fermór lárpáirce fuair an cúl san sa ciad le fearcíl cua lurcan ward díbartha go dtí an taobhile sé tuairtimachtanis don bhearar a déobh líneach an áírimh Díar a bhéad leis go réiteóir an baltas an gimisisteach fégó an ciadúr béidir bhfuil dúr a hála sé an ciadúr níiad sé bheith cóúhalach is a bhí an tanúir leis an gáta dearg a áil an son agus bhfuil péisians a bhí ag an Dún go dtí seo le 8 nómad díag fáca agus í an 10 lín le fánig níochan rodí go bhainisteáid seachuig an Cavan a dul chun cín Evan Craobh Evan, tugann sé pass có fada le Matthew Costello. Chun sé ceann na steach sa cúine go dtí Cormac Galligan amach an taobh san na parke, Cluiche dianta ar cían cíní agus é tócha ríis ige Cormac Galligan a díanamhisteach an gúil a sé gúmpó ar a gitó ag an ceann san bhúla I dro chúlaige an cúlbáin an teachtamach ach bhí fadóg séideithe ag an réiteóir agus an ceann san Dalata agus tá ahrú a dhéanamh inis ag an Cavan agus go bhfuil Oliver McChrystal i teachtasteach agus Cormac Galligan ó bhlach óráin i teachtamach. Ferro Ramar aontaithe i teachtasteach 7 do 5 Ramar de Mulach óráin ach is camera nach éon cluban atá gceistesa ach anna Hespantas idir na fórna se agus ó I bhrí héon dína 5 an Cavan an uachtar I lár na parke ach cáir an number 4 na dáis cintegaí os na tosathe. An cicamach is le tógad, an cicséir le tógad I cúlbáire an Dún, éadán Gorman, éadán agus an fel chur go taobhile na parke ige búite go maith an Dún agus iad san na gírig dul chun cín. Na sé níisicha ina lehéin ar an lína 65 méadar ar an lína láir ceann san na fada isteach an drón an lína lá tasig búte go maith an Dún agus seansar cúla an sacha ceann san búte as búlan sé an pola búlan sé an cúla tagad Ceannais isteach san imir teach chuig rúí medáin agus a bhí isteach a dhéanamh
Chesna cool, like on Cooley Chassavanson, Dun Cavan, agus Cahan Amake, Cadaharla, Bert and a Dalavan, Rator, agus Era, Gref Faradun, Diana Cluiche, and son Shea, Dunner Murdoch, at our Jublod and Baltason, Yoshe Carter, Dorje Blodi, Margaritche Cluiche, and Aracavoin, and a Dalav, as a Nimert, can Aravon, aka Lapadil, in our ear, Carter Wisha, Igan Gina. Well, Ruddy. Titty massa chéile be gán An Dún le cúpla nómata nuas ó díbrí a glorcán Ward agus Lashley tacoig sa tarna le agus an dúbil scór na fósan á eiscin going an sa Cluiche. Cúlbáire an Cavan, sin lí filigdan, níoríonn sé puing. Níor a puing le díanamh ige becórda mará in san Cluiche, seachas an éireach san ar an gúl agus an count san is le tógant amach igen gúlbáide. Aharú ar na parke a dhéanamh ag an Dún, go bhfuil a hochtíag a tactaisteach, Lú Quinn a tactaisteach agus Ordan Byrne a dul amach. Agus tá míad réigenis le tasnú ag an gúlbáide. Ahar a dhéanamh agus obairúnaíochta le déanamh ag na hifigigan sa réiteoir a rá le lífiling an brostú leis an gceann sa bhóla siar a chun sé ceann san siar díon lá cholí bhí seasa bhistig sa cúl agus san ceann leis an gitóig amach ar na parke. Seansa go dún an ceann san na bhóla a bhachant ar neis na dhéanaidir san ach an san Cluiche agus san Peile. Inis ag an Dún dína clasmad an stúa hawl ar an déhile den bar caite I dro an réiteoir a cata dhéanamh aige. Bhfuil sé tá marca hispáintige an cicdúbailte an Dún iirecht ar gá chúlín á lorg ag an Dún an báutasa. Well, tá cúpla ceannachas san it stáil fé drása náir fethe le héana seacht is cenadóma díagú mar sin fáca le himir an ceansa ha sé fada gáin ar gá faointe bhfuil sé ann na stálim go bhfuil. Ja, ní, no, just ceanna bháin. No, fan go fáil, no, yeah. Patúna dhéanamh san ag an Mhaoir cúil an bratmí ceart pichas súsaige. Bhí sé sin lasmad an stúa, so tugad sé sin dí héana na éiad. Héana na é le náid I fethe, och gúlín idir na fórne. Las go mór fada amach go lár na parke. Fera Cavan I teachta nús gan an fel báise. Ach an son an fel Dalamh agus well an butáiste tucha ag an réiteoir An Dún ceann fadisteach bert an son an dul le chéile ó Cavan Fera Mhairicha is sé an Shackleton agus tagad sé nús leis an bell. Dún agus back to chos an Dún amach haris an déimlíne ar an déhile den bark agus well an Dún beidir agus iadnis I gírig rodéigení an rodéigen a bhaint agus fear reise ag an Cavan don cadé tríómetí an gaile sin an spás atá isise an héamh san na parke mar a hagan an passamach cofad le ben tolí. An éig an échar timplar ben agus siúl cofad leis an stúa mór. Isteach an san a fácan dhéag an bánta san ag an dosí is beag tá dianta mí ceart ag larc an Riley sa Cluiche ach bíúr a bháin ó na heper agus seo chuig an Dún an teachtaríis chun a gcearta thuirtáim agus iad a bhad chun derig nílir géile, nílir gaiirias, seo chuig an lácholí déanamh isteach ar a gúil an a rúthar ar fad dianta ach féiire dúr heinig an trácht chuige dúr duine an Cluiche agus beag seansan isicha ar an gúlín ón gic séir a chúlín amháin. nó bhfuilid chun éthirt amach lasmad an stúa, céimín cad dhéana siad an báta san an réiteoir agus scrí leis tá siad an fearna gic na séire taxáil chun an ceann sa thógant agus díireach a siad well I gcórátí lena chéile fé cad dhéana siad is tólim gur bara mecahhaid atá seasa bhar a gansa ar an lína trí bhéidir díag tá sé chun thógant ó na lá I céarrang sé ar an Dalamh agus an ceann sanis le slacht níos mó agus níos fearr agus níos deise a chur ar chlár a scór a héana de le náid I fethe seach gúlín idir na fórne agus gá nómad díag fáca. Well, an cuid is mód an imirt, an cuid is mód an fel imirthe ag an Cavan nach nó riochan tú an son ar náfuileach seach gúlín atara íochas go cad dhéanamh cúl eile don Dún ach tastáil go dóirtúa go lua ach an bhrisir feite ag an Cavan a ríis ón muileach siar héanaan passan Dylan Edwards, obair na gapal dianta ag Edwards ó hosling an Cluiche go dtí an lechúlaí ar buil sné Evan Craobh ó bhí lá a heis
agus sé siúd a dul chun cín a raig loha isteach a dro cool bin tully chun sé ceansan siar iad sé Ceannais fós an déanamh sné James an Baltason istí go scór cool An Dún ach chalí istéanta féire I réisteach sa Trácht an Baltason agus féire well tá cléine ann a sé de bheall siad an Kingspan sa agus cruisiad sa an bharnanis amach go hochúlín a ríis agus well fad éan mar a déanam nuair a dhiimig an Ferlar Park fuair an Coulson den barcan san béidir mé sin seans derne chun dún agus Larkin Ward ní hamháin I moscan na bechaí ach ar carta tarna carta buí agus carta deara go leanna nach féidir éige thuirtaisteach an ionad a thrú eile bhfuil a thrú le déanamh ag an Cavan iadidir catarsúlacha tá idir an éidir ag trapáil le teachtasteach sin é dar an núna ó círe garí ach cean san búta ag an núna mo lár na parke iad san a dulchan cín bhfuil beragá bheith brasnú a dulchan cín mar níla 5 secondíag le cois denómad fácha in san chléise agus well Gwine go duine atá siad an sa tríon láir agus gan éon géire aiscinnte go dúad ag an tríon cofada leis an lína 15 méadar tá an lábhcrochta ag an réiteúir an Kingspan branta ag an réiteúir agus well be sé il lasmad an lína 15 méadar agus well be sé sa múl cad a hálógin leis an gceansan. Tá an tahrú san a dhéanamh go bhfuil idir an éidir go teachtasteach go bhfuil dar an núnan a teachtasteach agus Larkin Riley ó Cnuchríide a dul amach a chuid déantaige dá chúnta inmh agus cad é denómad fácha húsan san in nún ganan sa chléile agus annach ar an sun comá tíróin héana a dóiag ardhacha héan a héandíag agus an Kingspan le tógad ó Dalamh an Baltasa lasma. Tá sé ar a lína 15 méadar ach ní kick 15 méadar má higann tú cata arágam agus fiú gáfaí dé má chun sé ceansan haris an drasnáin agus sinné atá déantaige. Héan a de a bhí ag chunta An Dún sin trídíag agus inis péir eile chutha lei sin in héan a dóíag cúigdíag le fethe héan gá chúl blan idir na fórne mar a bhí againn ag le hama ach a ríis inis den denómata le bheimiis na súl go dúchaigh rud éigead fónta ón Cavan an ceann san búte ón giceamacha agus imar agus imig dul chun cín Harlán na parke hálam na bhfuil ar an déh oscailtensa ar Kingspan Breffni agus iad a dul chun cín agus a dul chun cín go bha i déanamh isteach ar a gúil an a rúra dhéanamh an san seans a cúil ach leis an don haris an drasnáin pointe cliste, pointe stúma, pointe cielver náid a fethe dóis le héana a dóiag. Seach gúlín idir na fórne agus ganach ochnómad agus beáín lena chuis fácha insan tarna le agus insan chléasa agus a ríis ciceach taping búnta go dún a déanamh go bha le cearar díag a chaise sin anna íon ar na cosa agus ar na crit cad a hálóig bhil leanan siad leis isteach a lárbíl agus iad a dul chun cín pas láimhe ó gcuine go duine a go ríis an dún agus an ceansan beag ná caiilte Commentator agus an Ferlar Parke a boga chun cín ach scór bre an Baltason scór éad a chuúlín a bháin mar se agus éis íirecht flagarthan san Baltason ag Jamie McFerrin idir is seachtíag An Dún Rooney McElroy tuchaisteach agus Callan Morgan a dul amach An Dún well a ríis gá chúl blan idir na fórne héana a tríliag sin séideag náid a fethe dó ag an Cavan agus McFerrin ag teacht an barc agus mar a déanam Rory McElroy gúbal scéal Rory McElroy a dulisteach cégur ó chunta An Dún Rory McElroy comá ach an ceann san tóchamach agus búta ríis ag an Cavan an gicamach dábhacht na statisticí againn bheach sé simúil fiochan cén cadáin dus na cicanna amach a bhuaig an Cavan ní hamháin ón an gicamach féin ach an gicamach An Dún comá seochú iad agus iad a dul chun cín Dalisteach a dróchúil tá sé ag Matthew Smith a casa timppla scór glóte agus gachéanúr a dhéon teachtaíar de haiségin có beag san ón nún téan an Cavan síos go é bhile na parke agus chun siad a stampéige agus an ceansan go a haris an trasnáin ag Matthew Smith héana a trídiaag le 9 fethe trí sé nómad go le fácha bhfuil an Thomas an chlog a bre chunta
An Dún. No bhfuil an fear gara a brethir chunta An Dún ach féit a sé fósansa héana ceardíag le héana héandíag atá ní go hús An Dún ganning ó é se tíróin tachun cín trí cúlín atara agus sé ómad fácan san an cean sa tacan ús an Cavan ar nún síríis fear dulcun cín ná Evan Craobh cáráinige ó fear Cavan garisteach ar cúl trasna a stig a cúl a ná bhí sé tak Sinéad fear leise Sinéad buile marathe na muiche agus inis a héana a fehead trí le héan a trídiag agus degúlín atartha ríis an ceansan nadathe le slacht ach de hánig sé ón luas ón bhar leise ón spás agus a derihir ón léirgus chun an ceansan a chur trasna chúl agus é báte leis na lapaí i gúil an angaig agus é se well mar a denim agus cúigdómatí begáín lena chuis fáchas a chléise an Dún agus iad fós a gérig scór na winteach ceann má feitecha hálan san á scór cúil anna gramú casa desan san a chuéis an cúlbáire agus anna hábháil diantaige cúpla hábháil slachtfar dianta ag Lee Fillingham in san chéanle is an ceann san tanna agus an seile fós ach mead ag an Dún ceanna well ag an Cavan agus an fear leise ag cáúla an tachtamach agus Evan Craobh trasna na páircenis an Dún a cúlú sír as go nuair han tú fear gara an tú gírig dul sús féin barc ach tá sé anéach ar cúlú aríis agus goáirthe nuair atá nirid san spáis leclúdach beagáín féhhan an cúigdóm an fácan sanis an Cavan agus iad a dulcan cín aríis an ceann sa búlte bhfuil si crín tá si crín anis an drasná agus dáíadh tá siad ag folabú an bhíon sinis éhar fethe áirteach an is go sin fe drochad an bhotléirigh chumá Luke Allison sa beag bert ó grochad an bhotléirigh ag críochnúd an Cavan tá sé féin agus Devin Graham agus is stolim go bhfuil James Tully a tachtan bar chumá agus well would glór rathe dianta ag James Tully a sosat stáilúig an buileachtócha a héana fethe cear le héana trídeag sé búr almhór in áíir barna almhór ach an fellir fad sa chléise imarthe ag na lads na ganzathe gorma ó hús derig in áíirih anna hispanta sa cían le agus dóhin a dhéanamachán in san tarna le iad a dul chun cín tá sé ag fearad a had slatan san bara McAvoy a chuidir ceann gáfaíte ach an casan timppel agus cáráige ó Dan McKernan ó Saul ceann san tuimisting ó scóra cúil céige an cúlbáire Fillingham a déanana go maithe báta san agus é siúd a tachtamach agus an Cavan a tachtamach ó limistéir an gát ar hálan san ar héhfuil in na páirce agus san ceann fada isteach sa spás sinné dúir atá fearhreis agad is féidir le na hacarí farsinge san a úsáid trasna na páirce an lán cúlaí ó sé chuoine bhar scóra bháil don Cavan tá ach tá féin caiite is Spórt is caiite ríis agus an Dún a teachtamhé féire leis an geann san tíómad fácha ar an glog agus chun é ag éon cúlaí díag idir na fórne cear a cúla stáilin is ó Dún le fanúin sa chléise agus le stáile go se bheith sé hartúsa in nún ganning comma go bhfuil tíróin go fa trí ceardiag le héad a héandíag chun cín agus gan an tríómad fácha an san ach an an chalís dianta ar an Dún sa agus buile séir a kick séir ar an stúa beag go casan i bhar a hochtíag go teachtasteach is i teachtasteach don Cavan Conor Sharpo bhla óráin i teachtasteach do Matthew McGowan nó Matthew Smith agus anna anóna chuisteach ag Smith comma don Cavan agus is chunis go bhfuil an bheitdiantacha go bhéh áiticha in san chluthe lechanis I gún seachtain nuair a bhfuil siad le dún an gáil agus an chléis san húsan san ar fáchtaí cúil i méla fé dé chéadaíonn se cúing ar a lehuair taréis seacht an ceann dún an gáil gan áras agus duine instabátaí cearú canis mar go chríochnéidir ar bharad an grúpaí i gréibh ala an ceann san is le bhla ag bara McAvoy sé chuoine bhar ceann bhfuil ha siad a géirí cúil áil as an méide a tagann séach go dtí Jamie McFerrin agus é siúd fós a géirí a hlíisteach dhéanamh ó sa chóir tá Dylan Edwards agus Edwards go leor dianta Edwards ó hús a chléthe agus féire éiríonn leis bhfuil feradóna chun dá bhfuil
chun mecfan láv a béil a dalamh agus seo chuig an Cavan agus an teach sús féin mar pas láimhe agus pas láimhe eile iad tapig iad gasta agus iad bhfuil as trúra chuile chéile hálar an líán saoil an tá nómat a bháin nó beáí lena chuis a thruile le déanamh chun Jake White ó muinci le ceilteach le teachtarteach iireachtar cholín eile agus sné déanta agus Niall McGee a teach an bar an uair don Cavan ga chéige den séir áhusáide chu ach sné an banisteúir sné Larry Riley agus ga chéan seansa thuirtaige do ga chéanna miniúir a rá go rádar i gimmert an ihe gur bhuaig an Cavan An Dún ag le Craobh Ceannais fés Gordíon gomórtas Dalata Uladh sa féil agus an ceann san is le tógant amach i cúlbáide An Dún sné Éagáin Garman héana fethe cúig le héana trídeag ceir a chúl glán idir na fórne an ard i loa in lár na parke an bhrisise búte i an Cavan den míliú úr tránána óhús na himara gach éon ceann muna bhfuil siad búte san éiricha a siad búte ar an dalamhacha be bhín sag ceann tamil eile ar ha cúig nómad bhreise le himirt sa chléise cúig nómad bhreise le feiscint an sahagaigh seo cúig in éis agus An Dún a bhaid siad ceir a cúil sa cúig nómad bhreise sin snéadhacha tá stáiliútha chun an chléthe chur ar chós scór ach An Dún agus iad well níad i géile teacht amach agus iad taga lasmad an lína 15 méadar ceann fadaisteach sa spás a rís bút ag an dosaí an uairse an an gardan déobh lína I bhíonn sé ó lapa idir Caváin amach chanis an déobh lína agus be ceann sa le bóla ag an Dún ar an lína 65 méadar díl lína 65 méadar testáil ar fár Peile tá sin sa Caváin iad a dul chun cín an fearmór eile sin orn ó blin a dul chun cín don Dún agus iad bhain tuairt fé ceansa ó lasmad an stúa an cúlbáire fiacant an áde cadtha ann an ceansa lastír den gúile agus ní chóró sé ní bháin na ceann a bháin ach an tanna ceann achan irid agus an ceir a chúlbláin fósid in na fórne agus nómat a bháin den cúig nómat freise imire a dó bheis éimire ó le an cicamach sa tóca ag lí Fillingham cúlbáire an Caváin ceann sa go lár na parke búte a ríis ag Evan Craobh go háard sa spéir agus an san pas dastóiste isteach óscóir a tosaí na tosa ar fad agus seansáir go go léir seachtíag cé seachtíag sin é Oliver McChrystal pas ar a gáillig an Caváin is des na seansan na thuirtas na imidóí seachtracha duine nach raibh seachtarach nuair bhí gáis ach an obair na gapal diantaige ó héamh ratha sné Dylan Edwards don Caváin ach iad mar a denim a sin sástanis an fel agus an immer de bhíliú agus an son an búst bhreise san a chur leis agus iad a dul chun cín ceann ime ar stréú an báta san an ceann san methe laistír don gúla lé ní chórá sé ach do dhécha siad ar a scór cíhé siad bhfuil cúl is trí cúlín díag I cúnta an Dún a cúl is cúig cúlín a rehad I go bhfuir an baile ó chunta an Caváin agus iad ar a sáhín só le níos lúna trí nómad fáca agus áid bút éisicha ó ma dachasa ag lethe lecanis ola ag gún seachtaine an Dún fós tráló chalís dianta ar an lína 5 méadar tócan go tapig trasna na parke agus bhain siad sásta leis an gúlín stálim go siad a túirt féad gúlín íireach féad gúlín ach ní réidig do hééis sin áil achan erid agus é sin méhama ar héad na láimh lé cicamach de Fillingham agus é régadí an lína 5 méadar leis an ceann sa bhólamach níos mó ná lehan chuig nómat a bhí fógartha imirthe ach an géire methe ódlathe sa bhfuil ó go luasach lethe ach go háirthe san nuair a chuige Lurcan Ward den bar an Caváin a díú isteach ar a gúil ó gine go duine seansar cúil abáta san agus é neadathe go cúil an agaigh agus áíonn sé sin grisáil go basca cat do chunta an Dún a tríú cúil neadathe báta san is tólim gur I Jake White atá díireach take chun parke a chur bolog ar an anga chunúir sin ach dó a fethe cúig sin cúig cúil glán idir na fórne inis agus well
ní gá go bra ach dá léad bhealach ar neis igen nún an council na titim a rís an dún a bhóchaid a dhéchad le chéile agan sé dús gansaí gorm a bhún an council leis agus a rís trasna cadé mar ingel atá sa bharsa ben tulí fósa gemacht ó hús derig res is a re agus an cábhád a dul chun cían is se chuing fearrile an nachtigan stop sin Dylan Edwards count dasaisteach go dtí na tosa Dylan a garaisteach an council á bhólaige tá go Cavan an spruc leis an council cóistethe go dasaige anis an drasnáin dó a fethe sé inis le héan a trídiag dúbalt scórna sé chúlín diag idir na fórne sé trucadó le sé diag agus bhlisgad Táach éon tróchre I go réiteúr de héidir sé an adóg le hama. Náir duóchas an éir an Kingspan búte agus an brise búte I go gábháin. Seo chuigin is sin. Fer a gábháin fós siite lárm gurt ach lenamíne an imirt agus an gábháin a dul chun cín. Tak trasna an sellefach meadacha ní léon sean saúirtacha don nún éad a dhéanamh rís ceansan strachaltíanta an réiteúr well, ráile gur Kingspan isteachchatá an fer a gábháin ar a dalamh úr sé bhuiile sa cheann na stórim sleap sa cligan ach be sé cearca leor nuair a chluise sé fedóg an lán ama ansa agus mar a dénim iad sásta go máile na go nimransa nuair a henig an dún cútha agus idir cepa go bhéir go meach seansacha ach an áíirih anna hispántas ón gábháin ó hús derig haj nadóg dennach séte húsan son inún ganning príochnathe buig tíróin an son trí cúlas cúlín diaga go son ardhacha a héan diag agus fágan son inis bhfuil tíróin le duine is tólim tíróin le duine I gléthe le chena se bháin agus dúna áil leis an nún in san le chena se le an adóg séte an son fór Kingspan Breffni Winter an bhailehúir agus muintir a chábháin na dul bhaile go brasásta anna bhuachas an trí a fethe sé le héan a trídiag iad inúachtar ó hús derig an ciad carúir a clé thugadidir tuspántas cicála agus aimse dóig agus de chraíidir barna idir na fórne cé gur hanig tachtaníir de hais ón nún I dro le hama nuair a fuidir cúlas ceir cúlín sa seachnóm a dennach hanig an cábháin amachchan san sa tarna le ach nuair a bhí a dúna déanamh réasúta de chuireadh Lurcáin Ward den bar ar an tarna carta buí carta dearag an dhéasan cearar diagar a báin nómach le déanamh I cúnta an dún agus an cábháin ar a ggóir le féin a dro an derig an bheart dianta má se ag an gábháin na chluichí socrahéis den géadaín se cóig chluthe lechanis fé scór blion Peile ola dúna gáil leis an nún ar le gumna scéal dúna gáil leis an gábháin an chluiche san ar farchtaí cúil I mílá fé agus an ceann eile an áin beag duine le tíróin be go leor le himirt san ach an ocht is leis an gábháin an ihe anna hispántas trí cúil I sé cúlín ar a heidir fad agus áid ag léthe le canis lein. Sin é mar scialsa ó fór Kingspan Breffni. Staccarí an líne lán tosig ó gcuine go duine seochuing iad an núnsaí Jamie McFerrin agus tá ciad scór na hí chláirithe ag an nún dro Larkin Riley a dolisteach an drócúil ferháin is Tráchtaire tá sé búlta féim a dhéanana aige agus féhrú ach go prín agus an pas féire go fada le fer a dahad snap Matthew Smith leis an gitóig ámhóla go prín Harris an Glasnáin well ví sa caiintear ran agus an céadaín dargan be an lethe cena seán seochuig an cábháin ar an núnsaí an ceann san a teachta nuas go fada le Lurcan go fada leis an líne an stúmór búlta bása cían cíní well an ceann Creed tá an ceann Creed agus sé an dáráiste atálacha ó Lorna Park cuma agus cican amach á bhócant go ceann eile agus iad a scóráil ar a dul an báta san ón bheile ag an gábháin go luas a chlé an ceann búnta go criscile agus idir na chúlí. Now, cé mar an ceann ó las ciad leat ar a críochnáir sé ag an nún seo ceann deas isteach an drócúil agus seo chuig a chance a bhí stáileúha agus an ceann tóca Smith
siúil leistigh den stua seansa gé féin a Craobh agus a hiran a Craobh agus scór bra an bouta san ó bheitú pas catisteach go taobh san na parca an ceann san á bhúla bhfuil más cúlín é sin is cúlín glóte é cúlín bán a bheithe ceann sa búltaisteach a drona dosa féire agus feitisteigh igen tasí anna ceann san take cófada le Niall McGee agus mar a bhí pasisteach a drona dosa seansar cúlín agus é glúiseach Féán Lewis an ceann san búlte agus búlte haris an grasnáin sin scór sin fáca le himrid an ceann sa ha sé fada góhain gá faointe bhfuil sé ann na stólim go bhfuil ní just ceann amháin nó fan go fáil nó patúna dhéanamhan san igen Mhaoir cúil an radún agus an ceann beag ná caiilte Commentator agus an Fellar Parke a boga chun cíach scór bra an bouta san scór éad chúlín a bháisteach a dro cúil tá sé ag Matthew Smith a casa timppel scór glóte agus gachéan ó fear Cabhán an garisteach gur cúil trasna a stige cúil a ná bhí sé tak sin éon fear leise Joe an fág an Ceannais an Cabhán agus iad a dul chun cíine ríis an ceann sa búlte bhfuil sí crín tá sí crín haris an grasnáin agus bhfuil le déanamh chun Jake White ó muince le ceilteach le tactaisteach iireachtar cúlín eile agus sin é déanta agus Niall McGee an Ward Dunbar an Cabhán an díú isteach ar a gúil ó gine go duine seansar cúil bouta san agus é nadathe go cúil an aga Dylan Edwards ceann deasisteach go dtí na tasa Dylan a garisteach an ceann san á bhólaige tá go Cavan an Scrooge leis an ceann san cóiste